Me nou get enn tipe dan soura Youssouf, kouma Allah prezant Yaqub alayhi salam kom enn papa. Kouma? Kouma ti ena dialog ant sa papa la ek sa garson la? Kan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, "وإذ قال يوسف لأبيه يا أبت." E rapel, Youssouf alayhi salam ti dir a kisannla? Premie dimoun a ki li adrese kan li ti gagn sa rev la. Pa'nn adres ar kamarad, li pa'nn adres ar vwazin, li pa'nn adres ar ninport kouzin, kouzinn, non. Allah fer kone, li'nn tourn ver kisannla? Li'nn tourn ver so papa. لأبيه. Li'nn vir avek so papa pou rakont papa la, gete, enn rev. Enn rev to rakont to papa. Nou zanfan deza rakont enn rev. Enn rev vinn rakont enn papa. E kouma li adres ar papa la? Bolom? E bolom? Koumsa? Kouma li koz ar so papa? يا أبت. Oh, mo papa. Nou kapav tradir li, e papa seri. Oh, mo papa seri. Get kouma li koz ek so papa, enn parol dous. Zordi, enn kiltir ki nou gagne. Mo pa kone si pa li enn maladi, ouswa li enn kiltir, ouswa kouma nou devlop sa. Boukou nou bann zanfan titway nou zordi. Papa, to kone. Pa kone kouma inn vini sa kiltir la. Konpar nou ek nou bann gran dimoun avan. Ou, mem nou vinn gran, mem nou labarb vinn blan, nou seve vinn blan, si nou papa ankor la, nou apel li pa ou. Ou. Se enn respe. Se enn kiksoz ki petet nou fini perdi zordi. Kan nou trouv nou bann zanfan de nos jours koz avek nou. Pa to kone, mwa mo ti dir li. To konpran? Donk, get Youssouf alayhi salam, kouma so papa inn koz, kouma li koz ar so papa. يا أبت, oh mo papa, oh mon père, oh mo papa seri. E ki'nn dir li, mo'nn reve, mo'nn trouv dan mo rev tel, tel zafer. Se enn dialog ant enn papa ek enn garson. Enn dialog. Me malerezman, azordi, sa pe et anleve. Donk, leson de bann zanfan nou ena azordi vizavi so papa, get kouma li adres papa la. Get kouma li koz ar so papa. Enn papa tout respe. Oh, mo papa. E, pou termine, lekontrer osi e vre. Kouma papa la inn koz ar garson la, aster? Ki li'nn dir garson la, kan garson la inn dimann li, "Papa, mo'nn rev tel zafer." Wa, wa, sa arive sa. Eski papa la ti enn listener? Azordi, mes chers frères, poz nou kestion, eski nou gagn letan ekout nou bann zanfan zordi? E kan tomem to pa'nn ekout li, to'nn kit enn portab dan so lame, to'nn met Netflix lakaz, to'nn donn li enn laptop ek internet dan so lakaz, pou ki, koumadir, li donn twa inpe rahat. Pou, koumadir, to'nn okip so letan avek sa, li pa vinn fatig twa. Epi demin, to trouv li fer bann betiz lor Facebook. To trouv li pe fer bann zafer lor Facebook ki tomem to pa kone. Eski li'nn ekout garson la, li, kan garson la ti rakont li rev la? Wi. Wi, li'nn ekout li. Ki li'nn dir li? يا بني، يا بني, pa taye, vinn la. Non. يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك. Oh mon fils, oh mon garson, oh mo beta, pa rakont sa to bann frer. Se enn dialog ki papa la isi responn. Ti papa la isi responn. Ena enn leson pou mwa ek pou ou ladan la. Konversasion ant enn papa avek so garson. Zordi ena sa? Fer enn ti tes taler, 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 an pas al lakaz. Dimann ou garson so portab enn kou. Dimann ou garson so portab. Pas mwa to portab enn kout beta. Pou donn twa? Li pou donn ou? Portab ki ou'nn aste, avek ou kas ou'nn donn li. Dir li, be pas mwa to portab. Li ena kod, li ena password. Konn so password? Dimann li enn kou. Li pou donn ou? Per. Nou per. Pa les mo papa kone. Paran pe dir profeser, "Misie, koz ar li ou, misie, mo pa kapav koz ar li, mwa. Li fronte kan mo koz ar li. Koz ar li, petet li kapav ekout ou." Ou enn papa, ou pa pe kapav koz ar ou garson. Pa pe kapav ena dialog ar li. Non, li fronte. Ki klas li ete? Form 1, Form 2, Form 3. Li pa ankor travay, li pa ankor amenn kas dan lakaz, ou pe per li. E demin, ou viv dan so lakaz. Ou anba so responsabilite, ou vinn vie. Pi li kapav dir ou ale, nanye ditou. Me kisannla ki'nn rod sa? Kisannla ki'nn rod sa? Se depi tipti mem, depi tipti mem, esey instor sa lotorite la. Donn li enn lekout, donn li enn zorey omwin. Tann li, rakont li, rakont so lazourne kan li sort lekol ar ou. Ekout li, montre lintere. Ah, vremem inn ariv sa, hein? Vremem? Sa ki pe dir nou la, ant enn papa avek so garson. Sa dialog ki ti deroule. Vwala, mes chers frères, li malere ki azordi nou sitiasion inn vinn koumsa. Kot fode nou viv ek bann zanfan dan bann lekol ki nou trouve kouma sa konversasion la inn koupe. Youssouf alayhi salam rakont so papa enn rev. Azordi, ou pa kone kot sa ou zanfan pe pran leson. Sink bann ane inn al kot enn profeser, zame ou'nn get profeser la. Zame ou'nn zwenn li mem. Pa kone, we, li pa la, li pou vini la, ha. Li pou vini la. Non, se responsabilite enn papa. E zanfan, kestion pou koze lor la, pou mwa. Se enn faver Allah. Donk vwala, mes chers frères.